Atraco armá, tres polis involucrá den esaki riba un banco of riba un chines. Pregunta, Esaki ta loke cu gobierno kier? Esaki ta loke kico pueblo ta verwacht di nos? E preguntanan aki mi ta laga pa boso mes contesta esakinan. Statistica. Nos no ta haya nos salario completo. No ta mendiga nos ta mendiga pa nos salario. Nos tin mas cu dos aña y mei cu 12.6% tekort den cuminda na cas pa nos famianan. P'esey nos ta bisa, nos ta bringando pa nos derecho y gobierno a devolve 5% di esaki y ainda falta e 7.6 pa duna bek. Si nos papia cla, papia cla y raspa, pa mas cu 2 aña y mei a kita 12.6 for di nos y for di nos famia. Sin un rato puntra con nos por sobrevivi cu esaki, cu e menos placa, menos presupuesta den nos cartera. Esaki ta un falta di respet pa nos y pa nos pueblo. Aki nan mi ta mustra bo cronologicamente con e situacion a bay a divulga su mes. 20 di juli, gobierno ta saca un rueda di prensa bisa cu e ta bay paga e 5% cu e ta presupuesta den e presupuesto 2022. Den e mesun 20 di juli 2022, gobierno ta haci un rueda di prensa bisando cu tin 18 miyon aloca den e presupuesto di presupuesto 2022. 5 di september, Parlamento ta tin un gedachtswisseling cu Minister di Financia y Cultura, señora Xiomara Maduro, na unda ta aloca e pago di e 5%. 14 di september ta sali un circular, unda lo bay sali dia 15 di september, bisando cu unda ta bay limita e overtime di ambtenaar cu ta cubri e parti di 5%. Ta cual momento gobierno a gaña nos? Na juli, ora el a bisa cu ta aloca e placa aki, unda e ta bisa cu ta presupuesta den e presupuesto 2022, of siman pasa ora el a saca e circular. Ta parce cu nos ta cana den camisa cu once baras.